see ajalugu on eestlaste koondportree , kus me püüame saja inimese kaudu ära kirjeldada mõnes mõttes kogu eesti rahva . minu roll on loomulikult pildikeel , lisaks minule tulevad , tuleb juurde sõna , sõnakunst muusika ja lavastuskunst . nii et tegelikult me vaatame sedasama teemat neljakesi veidi erinevate nurkade alt , need on justkui variatsioonid täpselt samast inspiratsiooniallikast , ehk siis on Eesti inimene . kui ma oma eelnevatest projektidest rääkisin sõpradele Jazzkaares , siis sealt tuli kuidagi väga positiivne ja kaasaelav vastukaja ja tekkis tunne , et me peaksime koos Eestis midagi , midagi vägevat tegema . ja kui ma rääkisin selle oma kontseptsiooni pildikeelest ära , siis noh , Jazzkaar loomulikult justkui nagu on rohkem kõrvadele , mitte niivõrd silmadele , siis Jazzkaar'e poolt tuli mõte , et me peaksime kaasama ühe helilooja , nii tuli mängu Erki Pärnoja , siis omakorda Erki arvas , et äkki muusika ja pildikeel võib-olla vajaksid veel lisaks pisut midagi ja nii tuli mängu Jaak Prints lavastajana ja siis ütles Jaak , et meil oleks vaja veel ühte sõnakunstnikku , kes aitaks teatud küsimused ka tekstiliselt lahti mõtestada ja nii tuli mängu Laur , Laur Kaunissar . nii et , et selles suhtes see oli nagu naeri tõmbamine , et alguses tõmbas taat , siis tõmbas heit ja lõpuks kass ja hiir ja nii edasi , nii et iga järgmine inimene on saanud kutsuda endale kellegi appi ja see on tegelikult imeliselt toiminud meie meeskond ehk siis tuumikuna Jaak Prints , Erki Pärno ja Laur Kaunissaare , tegelikult on kõik täielikult protsessis sees kuni selleni välja , et kui on tarvis , siis hoiab neist keegi lampi , kui on tarvis , siis viib keegi , ma ei tea , kedagi kuskile rongi peale autoga ja nii edasi ja nii edasi , ehk siis me oleme , inglise keeles on vilus termin , me oleme täielikult kõik hands on ehk siis me teeme päriselt kõike ise ja ma arvan , et selles on taas kord üks , üks väga ilus sümbol , sest et siis nagu see on natuke tammsaarelik , ehk siis et me justkui adume , et meil , meil peab raske olema selleks , et me jõuaksime selle lõpptulemuseni , ehk siis et me ei saaks anda telefonist käsklusi või , või , või , või esitada palveid , et , et tõepoolest , see on jällegi üks väga ilus komponent sellest projektist , et me teeme kõike päriselt ise tihti küsitakse , kes need sada inimest on või kes nad valis või kuidas nad sinna said , siis meil on kaks juhtmõtet , esimene on see , et mitte meie ei valinud inimesi , vaid inimesed valisid meid , kuna kõikidel oli võimalus vabatahtlikult selles projektis osaleda ja me ei läinud mitte kellegi juurde ja ei sikutanud kedagi sinna projekti jõuga . samamoodi on te meie teine üks juhtmõte see , et igaüks on oluline ja igaüks on võrdselt oluline . mis tähendab seda , et me ei lähtunud sellest , et , et keegi oleks saanud kuskil maailmas tunnustust või oleks võitnud mõne iludusvõistluse või , või olümpiaadi . ehk siis ma usun siiralt , et kõikidel nendel inimestel on oma väga suur roll selle lõpptulemuse valmimisel ja üleüldse eestlaseks olemises , meie kõigi eestlaseks olemises on väga suur roll . saja loo valmimisprotsess on vähemalt minu jaoks veel ilusam ja huvitavam kui see lõpptulemus ise , sest me käime külas kõikidel nendel sajal inimesel ja mul ei ole piisavalt sõnu kirjeldada seda südamlikkust , soojust ja lähedustunnet , kuidas inimesed meid oma eludesse lubavad see on midagi väga-väga erilist , ma julgeks öelda , et isegi lähedased inimesed tihti ei ava oma hingesoppe sellisel moel , nagu on sajaloo inimesed meile avanud . sajaloo projekti üks eripära on veel see , et me läheme kõikide nende inimeste juurde ise kohale , et need inimesed siis paiknevad Ruhnust Narvani ja Vormsist Setumaani , ehk siis nii laialt Eestimaa pealt , kui vähegi võimalik on . ja see on , taaskord üks väga ilus mõõde , et me läheme inimeste juurde , mitte ei kutsu neid enda juurde ja mulle tundub ka , et inimesed väärtustavad seda , et me oleme just nimelt seal , kus nemad on ja kus elu neid on viinud , ehk kus , kus on nende jaoks kodu või mõni tähtis paik . Need külaskäigud on väga emotsionaalsed , väga emotsionaalsed , seal on selliseid kurbi hetki , on südamlikke hetki , on lõbusaid hetki , aga võib-olla üks selline naljakas ja , ja väga armas ühine seik päris mitmete külastuste juures on see , et inimesed tahavad alati väga ka ise omalt poolt kaasa aidata ja panustada ja näiteks on olnud olukordi , kus me oleme sügaval Valgamaa metsas ja me saame aru , et meil ei ole mitte kuskilt lähima viiekümne kilomeetri raadiusest süüa saada ja me sööme vaikselt natuke inimese külmkappi tühjaks või siis kui käib jutt sellest , et näiteks üks inimene , üks proua , kes on väga usin kuduja ja vaatas meie sokke , siis ta arvas , et meil oleks vaja uusi kõikidel , nii et et selliseid lõbusaid , emotsionaalseid , hästi armsaid hetki , kus kus me , kus see nii-öelda meie suhe inimestega muutub palju lähedasemaks ja millekski hoopis muuks kui lihtsalt pildistamiseks või jutuajamiseks . Need hetked on minu jaoks kõige erilisemad ja kõige kallimad . minu roll selle projekti juures on ennekõike loomulikult piltide loomine ja pildistamine ja , ja mis muu saab olla selline ilus lõpp-produkt või lõpp-punkt kui üks mahukas raamat ja ma endiselt olen väga ise raamatu usku , kui ma võtan raamatu kätte , siis see on justkui nagu mingisugune natukene püha tegevus , see on täpselt samamoodi , kui ma panen plaadi mängima , mitte lihtsalt ei lülita sisse autoraadiot või midagi sellist , siis selles projektis on , selles liigutuses on midagi erilist ja püha ja see raamat tuleb tõepoolest päris mahukas , kokku nelisada viiskümmend lehekülge , kus igale inimesele siis on , on antud circa neli lehekülge ja lisaks sellele veel siis kirjutatud eestlase olemusest selline pikem sissejuhatav essee . nii et , et ma usun , et see raamat on midagi sellist , mis võiks olla igas kodus ja igas koolis või raamatukogus olemas . ja see on midagi sellist , mis ei tohiks kaotada oma väärtust ajas see kõik peaks kulmineeruma kahekümnendal aprillil kontsertetendusega , kus on esindatud siis nii muusika , lavastussõna kui pilt , kus kõikide meie looming sulandub kokku üheks tervikuks .